Seachadh go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain ina nochtach in chéadúir ólas bhí warga a rinne údras na Gaeltachta le hallcholacht idirnáisiúnta, ólas a bhí fí rún le breisit sembliana nús. In gábh sa 30 íl údras na Gaeltachta an cólacht feimine aramara le Acadian seaplants as Canada, ach dag chlásál rúndochta a bhí mar chudsgan socrú nar tuairiscíoch sonraí an warga in aineoin inéachtaí a rinne airseoirí politarí agus drámanna eile an tolas áil. Nacht Tuairisc an seachtain seo gur idir 2.7 milliún agus 3 milliún euro a dtí Acadian seaplants ar an ggólacht Gaeltachta, agus tá sonraí eile a bhain leis an socrú chur ó scóir an phobal in chéadúir. Is le takeíocht ó údras na Gaeltachta atá postnúla bonú chun cara le tithe fallhas an Gaeltacht a chur ar fáil de chainteoirí Gaeilge. Dógur cáilir chun an seachtain seo gúil siad ag aircú comhordathir ar thithe fallhas an Gaeltacht mar iarracht beocht nua a chur faoi cheantar Gaeltachta ina bhfuil an déanra ag dul léig. Ba an comhordathir nua fostaí ag cáilir chun ach ba an Gaeltacht go léir faoin na chóirim agus súlán go neaibhir siad leis na heifigigh tithe fallha sna seachtnúdras áitiúla ina bhfuil ceantar Gaeltachta. Sásta go maith bhí daltaí agus muinteoirí le pápar Gaeilge na háirteiste an seachtain seo, agus bhí na scrúdaithe i measc na nábhar in nearnach pléarú san airgán is téirníd san fád Gaeilge. Rinneach tagart go maith do chruinniú coiste a bhí a deachláin an seachtain seo, ina dhéal efigí ó rionna Gaeltachta gur botún inta i gur bhaimnareachtaíochta teanga agus go níon bhí botún eile amachchan seo. Bhí agra nua agan san fud sport chomá agus dar Canadalinn chun súil chun cína chahabh ar bhálta cinúnach a gríomh pelle na hÉireann. Tá na podchrailtaí ar fad ó Tuairisc go bhfuil ar fáil ar Spotify agus Apple Podcasts. Ar deire bhí brella mór ag ar galúnaí Alex Hyman's an seachtain seo agus an leichéad baint amach aige. Ní hagan cíal rihís agus aféilenis ar Alex faoin deirce a bhíoch aige faoin is nar bhí sé níos óige, ach mar deir sé inis níl sa leichéad ach deis tús a chur le cabbaid a lua. Tá na scéalta sin agus go leor eile ar Tuairisc.